Hello everyone and welcome back to my YouTube channel. Pini puthot nanglitum aphan lamarjan kimi nangkevanpi thu la-ik henlo. Arni Kimi Production YouTube channel ahin pen kabonat pon alam kanarjan. O Arnika, labangso lamarjan nanglitum si langlongle lang pulote Arni Kimi Production YouTube channel along humri damlote hadak ta-ik pon longji. Tangte video le start pon lonang. Labangso lamarjan along casting mate cheparjan pon bangphu bangsi lake Karbi Anglong pen nongnam chethang klong cheparjan bangphu Prince Ronghang lapen Priya Katharpi alanglitum pensi cheparjan pon. Labangso lamarjan along lunjir kelun abang mate singer alangli men Karbi Anglong pen nongnam chethang klong alunsepo Prem Terang alangli pensi lun pon. Lapen lyrics kepidun lake On Teron. O Sami, o Arnika, nangsang mana theneke, ne ingda chota nangke. Labangso lamarjan along direction of photographer mate thihek pen DOP lake Bitu Baba lapen Lipson Hanse alanglitum pensi klempo. Labangso lamarjan editor lake Lipson Hanse, alangli ke Nick Motion Studio pen. To tangte pini lamarjan ke la-ansi kangton-iklo, nanglitum channel abang kevang milam pute subscribe non, like pinon lapen langmesen pute comment non, thank you sini kardom. O Sami, o Arnika, nangsang mana theneke, ne ingda chota nangke, richo pi benji de.